pibe se inspira, yo parezco Einstein tirando rimas, Frankenstein por mi cara de niga que dice nica vida, que te mira, te ignora y después no mira. Tu cara nica vida, fíjate lo que salta tu boca, porque para mí cualquier genio que esté muerto se equivoca. Que te duela, mi respuesta que te duela, porque no va a haber ningún genio que no se muera, genio. Sí, genio, sé que no hay genio que no se muera, pero este todavía la muerte la espera y no llega. Revísenme y estelas. Tuyo tampoco, por eso le pongo pedazo de kill. Es más, ni me concentro en mardearte, lo saluda Joaquín. Pero con vos no, porque yo hago hip hop, esa es la diferencia, lo tuyo mierda le pongo stop. Yo también lo saludé y a partir de ahora solo le voy a rapear a él. ¿Cómo anda Joaquín? Yo, mic check. Cuando sale ahí te rompes su internet, vamos a hacer algo por ranchar por ahí porque ya me aburrí de él. ¿Y la diferencia cuál fue? Que me saludó cuando yo la conté, cuando vos no, pedazo de mediocre. ¿Cuál fue? Este es Lady Gaga, dice vamos a pagar un Fernet y ni se lo paga. Dicen que no me lo pago, bueno, lo pago yo, lo dejo claro. Y encima que lo saluda cuando lo acota, él sabe cuando está acotado. Tu criterio es el más claro, salí de acá, yo lo pago. No me importa, salga, sea barato o caro. ¿Sabes por qué la diferencia de este nene? Ah, mirá la riñonera, los billetes que tiene. ¿Cuántos champán se puede pagar? Como mucho, porque eso es lo que más te pega, lo único que sabes es caviar. Y un vino termidor en esta ronda puede pasar. Cállate, bobo, tengo la billetera acá tengo el parlante y rompo la música, hoy me rompo todo. Vas a romper todo y intentá que no te rompan. Escucha lo que me dice este rapero que es un muerto. Fácil, de nazi lo reviento. Hablas de pose, me cago en tu respeto porque vos buscas tu pose mientras yo busco mi puesto. De nazi, en el compás. Falta decir, sos un ranchovis. Pero por mi forma de rude boy y por la pinta para acotar. En cambio, vos decís de nazi, ¿ya? Después yo soy ese boludo que no sabe hablar. Viene de rude boy, pero tengo actitud. Hoy te gana este fat flow. Quiere ganarme, pero no tiene ni don, ni solamente lo parto que parto jaco con flow. ¿Vieron lo que dijo este rapero resentido? Para el colmo se trabaste, gaitaguito, yo te arruino. Dice Fab Show, lo dijo con sentido. Dijiste Fab Flow porque tu flow está jodido. En este gran concierto no me va a ganar, seguro acá quedas abierto. Te mato en el micro y en este concierto. Te apagué el foco y te dejé el culito expuesto. Ay, por favor, como siempre, hablando a mis amigos también del quinto escalón y también me nombra Goku. ¿Qué carajo pasó? Dale, levanta las manos o le empieza la atención. Atención, maricón, deja de sonreír, hoy te vas a poner llorón. Este rapero no puede ganar, no estás atónito. Sos Goku, no sos Momo y te digo mogólico. Mogólico que dice, pero por favor, piensa que va a ganar diciéndome mogólico en la enfermedad mental, pero eso no se compara a lo que te voy a dejar. Te voy a dejar, viene a criticar porque rimé con Down. ¿Qué pasa? ¿Te crees un capo? ¿Está en tu ciudad? Dale, yo no soy el Papo y vos no sos Lewan. ¿Vieron lo que nombró? En serio, este rapero maricón, a mí no me importa el Down, eso jamás se nombró, porque esa gente es más inteligente que vos. Es verdad, maricona, y que vos, campeón, seguro que es buena persona. Pero ¿qué pasa? No me parece letal, no voy a venir más para hacer dos horas y que me cae en la final. No, ¿qué le pasa a este guacho? Te hiciste ganar y te convertiste en Nacho. Te lo vengo a explicar, yo no voy para allá, venite vos para acá. Te lo preguntás en serio diciendo quién nos va a parar. El loco más loco, soy el loco en la ciudad. Loco en la ciudad, con locos textos. Yo busco mi libertad entre textos desiertos mentales que encuentro. Por no ver rivales dignos en este encuentro. Mis putos movimientos son artes marciales por dentro. Me meto en laberintos de hierro. ¿Quién los va a parar? Mi palabra de fierro. Así acomodo porque solo es imposible. Vos una fuerza imparable y un objeto inamovible. ¿Vos decís que me va a parar tu palabra de fierro? Entonces la va a ignorar mi cara de perro. Si no ladro no muerdo. Pero de la última vez que ladré ni me acuerdo. Entonces si no se acuerda ya no es cierto. Puede ser inventado. Yo tengo un estado mental al
descubierto, diciendo que al final tus mentiras nada es cierto, es lo correcto. Nada es cierto, ni tu utopía, ni la mentira que derretís tu ideología. Te mentís de por vida, yo vivo fomentando mis energías, mi empatía, que el rap viva de por vida. Que el rap viva, una mano arriba ahí. Que el rap viva así. Él derrite su ideología y se fuma uno con Dalí. Fuma uno con Dalí. Mirá qué científico, vos también estabas ahí. Yo no soy materia, te lo juro, hermano, que sé que existe el alma porque soy tan flaco que solo peso 21 gramos. Yo no quiero un gramo echando banda, ni fumo uno escuchando al Dano. Escucha al Dano todo lo que quiera, que para mí son pavadas. Vos pesás 21 gramos, yo ocupo tu rima 20 toneladas. Lo sigo sacando así en este ambiente de verano y lo saco al tego si quiere matar cuando lo golpeó al hermano. 21 gramos de alma contra 20 toneladas de pavada. Ponelo en mi espalda, te juro no pesa nada. ¿Sabes que me respalda? No los gritos de esas gradas. Esa mierda a mí no me agrada, me respaldan mis rimas que son sagradas. Voy a hacer rap, madero, hasta que todo esto se vuelva escombro. Obviamente que no pesa nada, no estás acostumbrado a llevar los pesos de los tuyos al hombro. Yo lo saco así, botas al horno y te querés matar ahí cuando le metí tu flow que es... Eso es alto humo, que yo tengo el peso de los míos y no dejo que se caiga ninguno. Hijo de puta, yo vuelo en peso pluma, no por escribir sino por improvisar estructuras. Escribo en el aire, ese es el arte del freestyler en el cypher. Obvio, el arte del freestyler, pero lo tuyo es chamullo. Vos estás diciendo que te sentís orgulloso de tener gente colgada atrás tuyo. Vos sos cualquier cosa, tómatela, no entendés la prosa de verdad, cómo se hace rap, improvisar. Yo no tengo a nadie colgado atrás mío ni atrás mía. Lo que pasa es que estoy junto con ellos en la subida. Alguno dice y así, a ver si alguno así la rima. Todo en contra, rap que a vos te desespera. Me corta la pierna, silla rueda, gano la carrera. Nada me frena, hijo de puta, para afuera. No es Apple, pero te estoy partiendo toda la pera. Me parece que este tipo pa' ganarle es fácil, Gil. Ay, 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 soy muy básico, lo mío es classic shit. Normal que me digas que soy tu papi o andás en silla de ruedas, yo el dueño de Happy Wheels. Soy dueño de Happy Wheels, el dueño de Happy Wheels. Porque yo ando en silla de ruedas, pero mi marca es Hot Wheels. Hijo de puta. Todos saben que lo escupo a mi rap que tiene skill. Lo esculpo sobre el beat, I kill. Ey, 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 no sos un artista. Capaz que yo te encerro, soy terrorista. Tu marca es Hot Wheels, pero adentro de la pista yo soy un TC2000 y tengo mis curvas listas. Vos tenés tu curva lista, el rap se te complica. Tu curva no está lista, pero sí la de tu chica. Listo para recorrer el campo, Ronaldinho no patea si Chilaver está atajando. Hey, hey, puto, ¿sabes cuál es tu problema? Que voy a demostrar la verdad que te queda. La última chica que pensaste que tenía curva resultó que era un traba y pareciste a Ayrton Senna. Parecía Ayrton Senna. Nadie lo conoce, tu rap no vale la pena. La última chica que creí conocer no era nada, no me daba amor, pero me sirvió la cena. ¿Pero te sirvió la cena? ¡Ja! Negro, sos una ramera. Sabes que te parte mi iniciativa. Este Gil entra en crisis cuando mi misil se activa. Tu exnovia te da la cena, mi novia me da la vida. Tu novia te da la vida, rap que te mata pa' que consagre. Estilo bueno, te mato, soy tu padre. El pelotudo en la cara de todo dice que la novia le da la vida. Ahora anda a decirle te amo en la cara a tu madre. ¿Cuántas veces Vos sos mi enemigo público con el beat del Dieguito. Un pibito, hijo de puta, delimito el límite. Vos no lo entendés, infinité. Y yo te la terminé, esto se empieza así, no mucha ciencia, no coincidencia. Dejo MCs en evidencia, controlando con el micrófono la audiencia. Dice yo ya la terminé, pero lo que no sabés es que yo ni empecé. Hijo de puta, y cuando empiece, posible que te pese, capaz que fue recién. ¿Qué mierda pasa? Este tiene versos que suenan así de bien. Suenan así de bien, suena mejor te lo pido. Empezá de una vez o soy yo el que te intimido. Y estás proyectando cosas en el rostro mío. Para mí no sos un desafío. No me intimidás, mirá cómo te miro. Empiece a sonar bien, que capaz soy yo el que te intimido. O capaz que empecé a sonar bien recién y no pusiste el oído. Hijo de puta, estás redolido porque te tiene tu verso así
así de podrido, se va a mi mesero, amigo. Este te mira con todas las rimas que se arriman. Me olvidé la respuesta, igual este puesta te arruina. Y sí, es así, vuelvo y me desenvuelvo. Vuelvo, voy a volver con más fuerza a la tarima. Es que tu mierda es muy mala, te olvidas la respuesta, improvisala. ¿Pa' qué mierda está acá? Compa, no solo fumar chala, pensar respuesta, la tenés respuesta, vos solito te regala. Hijo de puta, cadáveres que se embalan. Tenés una respuesta, improvisala. Tenía una idea pero era mala, así que mi cerebro me dijo no largala. Y yo no la largué, obedezco a mi cerebro. Y te quieren dar la batalla después de tanto tiempo. Si tenés una idea mala y que se equivoca, entonces descartala y cerrá la boca. Hijo de puta, buscate otra. Este tiene ritmos que te muestran cómo somos los monstruos. Y dije, si va, me cebo, mucho más ahora. Descargala y cerrá la boca. Cada vez que la cierro sale otra. Y es una mejor que la otra, este no la nombra. Curtirá mucho muchachos, estamos con Eddie en la sombra. A estos no se los nombra. Sale una y sale otra, otra, se va todo de chafota. ¿Qué mierda te pasa? Estamos rascando la contra. Infectándola, tenemos nuestro modo, ninguno por moda. Ustedes son unos guachines, a mí no me jodan. Yo no soy un guachín, pero soy el guachín en busca del trono. Una mierda tras la otra, bosta, sale el abono. Es para mi tierra, que es fértil, pero no cuando viene un MC imbécil que por pararse enfrente se cree que es crazy. Vos no sos ni a palo algo que no sea guachín. Vos no sos el P que sabe que es P. Vos sos uno que no sabe qué cara muestra porque no sabe cuál poner, no sabe ni quién es. Tomátela de acá, Y vos me decís guachín y ni siquiera me conocés. Cuando como ranché, si yo de vos nunca opiné, no te dije que eras algo, porque yo no sé lo que es el Joaquín. Contame quién es, a ver, lo quiero saber. Esa es la fácil. Este me dice que ese chabón que lo dejó mal. Yo vengo de primera, traje mi galera y saqué un conejo más. Ellos rapeamos acá, un consejo te doy. Ando Destroy, vivo mi hoy como plato de Destroy al rapear, ¿no? Pero qué mal era, qué mal era. Te voy a tener que dar un consejo. La naturaleza siempre se retoma cuando quiera. Y yo saqué de un conejo 1000 galeras. Le gritan eso, qué payaso. Y yo saqué de un pase 6 pipazos. No, pero la verdad que eso no fue un ratito. Sacás 6 pipazos, no sé nada sin la virulana, patito. Yo entramos acá, una rata en la semana. No me importa la virulana, existe la latita de Brahma. Seguimos flama, no me importa la virulana, me gusta la lana. Lo de Matei no me sale, pero sé que lo mío vale, así que voy intercepta y derecha como venga, así que mándale. Estoy acá aguantando los golpes, arrecho como siempre, devolviendo a los torpes. Ey, ¿querés que le mande? Entonces mejor que te encienda. Si lo tuyo vale, no lo vendas. Esa es la primera lección, vale. Espero que lo entiendan, que no griten antes, que mejor atiendan. Sí, nunca lo vendí, por eso sigo en la misma plaza, o ponele que la misma plaza en donde aprendí. Todas son plazas, sí, pero nunca me vendí. Siempre sigo en la mía, VIP. A ver, decime que no, si yo te digo que sí. Que sí. Si te pregunto que sos malo, y sí, ¿qué le vamos a hacer, pedazo de Gil? No sos MC, esta es la plaza en la que aprendí, vas a la plaza en la que aprendas a perder contra mí. Vos sabés que no soy malo, si me conocés, si me entendés, si sabés que la vaina que bailo es la misma que vos ves. Compa, nunca mentí de lo que sé, siempre tengo para decir, siempre tengo para devolver. No vale que sí, compa, sé que sos real, que bailamos la misma vaina, pero no la bailamos igual. ¡Última! No la bailamos igual, preguntar a la guacha con qué morenito se van. Lo hago fenomenal, porque nunca me exijo, pero lo saco genial. Me está reflejando, no sé lo que dice este imbécil. Capaz de jurado tiene un par de amigos. ¿Quién es Messi? No sabe ni flashear, no tiene actitud. Jugás en la selección de onda, corte el culo. Yo tengo la facha de la Bessi y los goles de Van Persie. Ellos son mis técnicos, ¿entendés, imbécil? Vos no sos de mi escuela, jugó como la Bessi, pero acá no pasás a vela. En la misma escuela. Yo la guachita agarró dolor de muela. Yo callate nava, puta tarada. Yo soy la Bessi, vos sabela, te tiro el agua en la cara.
los juguetes Abrams, soy Christopher Wallace. ¿Sabes por qué me hiciste? Me tiraste agua en la cara, me chupa la pija, después la otra ni te cité. ¿Sabes por qué morí de cabrón? Quédate en el banco por bocón. Mejor callate, no sos contrincante, sos Abela Cebollita con Argentina y con Estudiantes, fracasaste. ¿Qué mierda te crees que sos? Yo la ves y rico tengo 1 millón, estoy como quiero, bro. Capaz que la selección ahora estás entendiendo. Sabela se fue, pero la gente lo sigue pidiendo. No te fijas, te informas de la noticia, la mía la misma primicia. Todo del vicio que no nos envicia. ¿Sabes que en realidad te lo contesto en un momento? Decir que no vale lo mío todo el tiempo, ese es humo real concentrado al momento. Entonces no me digas que yo vendo humo, hermano, porque si nos ponemos a hablar con seriedad, la verdad es que yo te gano. Eso no es humo todo el tiempo, es todo el tiempo el mismo argumento, y si no lo cambio es porque no miento. ¿Qué pasa? Vos querés ir fijándote cómo puede variar tu forma de pensar para contar tocar esta plaza. No, guacho, no te estás equivocando, le empezaste a hablar. No sirve patear el penal, si el arquero ya sabe el lugar que vas a tirar. Si le tiraste otra vez el mismo penal, se va a adelantar igual, te va a ganar. Hiciste gol, pero en offside. No le empecé a errar nada, estas son mis maneras macabra. Nada más fuiste vos que se empezó a enredar en mis palabras. ¿Qué mierda pasa? ¿Querés que te abra la cabeza a ver si un puto mensaje de una vez te entra? Guacho, yo como rapero me comporto. El que se enredó fuiste vos, por eso dijiste macabra para el orto. Pedazo de bobo, si rapeaste re mal, te confundiste en esa frase. Frase que bueno, Joaquín lo hace. Va. Yo dije la palabra macabra como el orto y vos, pa, que no rapeaste nada en ninguna puta barra, estoy absorto. Me venís a un juicio. ¿Quién te crees vos? Mirá, te estás contradiciendo, eso es algo fijo. Me acabas de decir pa y antes te autodeclaraste mi hijo. Entonces estás flasheando, hermano. Yo tengo freestyle real y a vos te gano. Sin necesidad de llegar a las manos. Pero seguís siendo un mijito. Te dije pa como dicen los viejos, así, un cariñito. Explicártelo otra vez, necesito, ¿en serio? Claro, cuando mi viejo hace ese gestito corte re rata, le recabió, le pido plata. Ya fue y ahí jalo nafta, qué sé yo, con eso rimaba, guacho. Eso es humo, sí te lo entiendo, pero igual con el nafta a vos te prendo. Eso sí fue humo y no te la bancás con tanta gloria ni honores. Ahora falta que reconozca que también fueron humo todas las anteriores. ¿Qué pasa? Escucha música de verdad, ejemplo. ¿Qué tiene que ver? Habla de mi zona sintiéndote resalpado. Guacho, de acá no soy elevado. Mejor te vayas solo como yo vine solo para estos pagos. Y no hago tanto alarde y no me dicen halago. Y yo me siento un buen vago. Me llamo Santiago, el que anda haciendo vago. Voy a darte la razón, en parte tuviste un poquito de razón en eso. Solamente por el simple hecho de que siempre ando marcando ese progreso. En parte tenés razón, obviamente de que soy como el queso, cada vez más importante y siempre anda subiendo de precio. Solo un marmota, que le griten eso en la nota. Me parece de idiota, mi cerebro explota. No me des en parte la razón, me encanta discutir con lo que se equivoca. Me encanta discutir sobre lo que se equivocan, porque sabes que no tenés la razón y sin embargo es un cara rota. Lo peor de todo es que se equivocan, yo me acabo de equivocar en fin. Jaja, empezó la situación, vamos a discutir. Guarda que empezó la ronda, vamos a discutir. Hace la fila o la ronda, que hay como va una banda de hits. Luego estamos aquí, nunca me van a bajar, llego como ir aquí, con bomba en la ronda de onda por ti. Tengo un estilo ácido de reptil. Vamos a retomar el tema, vos antes hablaste de la zona y por tu forma de rapear recurro que cada una tiene un distinto idioma. Por lo visto voy a decirte que rapes en serio, no tomes en joda, que lo que acá en el flash solo la flaquea de todo.